Giờ và cây van chạ mê phê kha vê mê sa cha tô so araya sa chê so e quan te pare va tăng vi atya sa karang yatha pho tăng nhiên atya sa năng so vi son thiang hao se ne va ta vi hang phê kha vê sa te va ke lo ke sa ma ra ke sa brahma ke sa samana brahmana ya pacaya sa te va mano sa ya no tarang samma sampothang api sampotho panchanya sang yato cha khao me phi ka ve me sa cha to so araya san che so e van te pare va đăng khvya tia sa karang yatha pho tăng nhiên tia sa năng so ve son thiang hao se atha hang phi ka ve sa te va ke lo ke sa ma ra ke sa brahma ke sa samana brahmane ya pacaya sa te va mano sa ya no tarang samma sampothang api sampotho panchanya sang nang cha paname te sa nang utapati akopa me vimote ayavote ma chia te na te tia ni pona bhavate ityamavo cha phekavya atamanya panjavekya phiko phekavya tao phia se tang api non ton te ma sman cha panavaya karana smang panchamiyane aya sma tao kaodanya sa virachang vitamolang kama cha khong utapati yang kancha samotaya tham yang sa